Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Saya punya cara ampuh untuk mengobati ayam broiler cekrek atau pilek atau CFD. Untuk performa broiler makin mantap dengan ramuan herbal seperti yang saya praktekkan. Penggunaan herbal untuk ternak broiler memang sangat bermanfaat sekali untuk menjaga kesehatan ayam broiler agar FCR tidak bengkak, dengan kata lain agar hasil bisa maksimal dan dapat kita peroleh. Di sini saya akan berbagi pengalaman saya menggunakan herbal yang saya gunakan sendiri, dan alhamdulillah hasilnya sangat lumayan dan memperoleh hasil maksimal. Ada 3 bahan yang perlu kita siapkan teman-teman, yaitu pertama gula pasir atau gula jawa. Kita siapkan sebanyak berapa ya, 3 kilo. Dan kedua yaitu kunyitnya sekitar 6 kilo, 2 kali gula pasir ya teman-teman. Jadi gulanya 3 kilo, kunyitnya 6 kilo. Yang ketiga itu ada EM4 untuk peternakan. Kemudian ada dosis yang biasa saya gunakan, yaitu gulanya 0,5 sampai 1 gram per kilogram bobot ayam masing-masing. Untuk kunyitnya 1 sampai 2 gram per kilogram untuk bobot ayam. EM4 peternakannya 0,25 ml. Oke, untuk sebagai contoh, ayam saya umur 26-27 dengan populasi 14.000 ekor, yaitu dengan racikan yang seperti di atas. Untuk meraciknya, pertama-tama kunyit dikupas dulu. Habis dikupas terus diparut atau dislap ya teman-teman, diambil cairannya aja. Setelah diambil cairannya, lalu digodok itu apa? Digodok itu apa nih? Direbus teman-teman. Direbus sampai mendidih, kemudian dicampur EM4 juga, tambah apanya itu, bahan-bahannya tersebut, gula pasir, lalu direbus sampai mendidih, campurkan semua, lalu bisa dicampurkan dengan air sebanyak 100 liter air teman-teman. Jadi dibagi untuk kandang atas dan bawah 50 liter. Selama menggunakan ramuan ini jangan pakai kapurit dulu, karena kapurit itu mematikan bakteri E4. Oke, saya kira itu dulu teman-teman yang saya sampaikan. Mungkin di lain waktu bisa disambung lagi. Selamat mencoba dan semoga berhasil. Salam untuk peternakan Nusantara Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.